It's a wonderful skill to be bilingual, but learn Welsh at your own cost. Are we taking funds away from things that are really needed to promote the Welsh language? Isn't this a quick win to look at the cost of the Welsh language on translation? Mae'r gyfraith yn un glir. Mae'r iaith Gymraeg a'r iaith Saesneg yn gyfartal. A wedi beth oedd hi'n dweud, yn rhoi yr iaith Gymraeg yn ail i'r Saesneg. Mae rhai aelodau o'r cyngor ddim yn deall faint mor bwysig yw'r iaith Gymraeg i'r gymunedau Cymraeg yn Sir Benfro ac yn ei o danfantus achos bod ddim un Cymro Cymraeg yn y cabinet. Doedd Maureen Bowen ddim am gael ei chyfweld, ond mewn e-bost digyfaddawd atai, bydd wedodd hi bod hi'n teimlo bellach bod hi bron yn amhosib i gwestiynu gwariant ar yr iaith Gymraeg a bod lle i gwestiynu'r ffaith bod y Llywodraeth yn ei geiriau hi yn taflu arian at y Gymraeg heb fawr o effaith gyda nifer y siaradwyr yn dal i ostwng. Dywedodd cyngor Sir Benfro nad oedd sylwadau Maureen Bowen yn cynrychioli barn yr awdurdod a bod y cyngor yn llwyr gefnogi'r Gymraeg a'r gofynion sydd wedi gosod gan Lywodraeth Cymru.